Salam, selamat hari Minggu ma dihita sude. Damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hami pangulan ihuria maddo tuhamu saluhutna. Dami nasihat debatema namian di rohamuna ganup. Atong tapahibul marohata laho mengikuti ibadat ta di harianon tabuak matik kisatokin laho marha hohoman. Amin. Tapuka ma parmingguota, tapuji matuhata marhite ede sia bukwede, nomor 435 ayat sadodo 2 marulu polo tondiki. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debatama alesan dok tanoon, endehon hamuma hamuliaon ni goarna. Mar mulia baik kamu puji-pujianna, dok kamu mamadok debata, tung na sokal doaka pabahenammu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikon marsobat ho akka musum. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, holan alani asini roham sabingdo, ubay na tarbaik kami marpungu di jolom, marsadani roha martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite kuarmu, lehonomu do na pinangido na sida. Ale Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihom ma pangidiwan nami, lehom ma natao hanguluan nami, lehon ma dihami saliling dihasyanganon, par binotoa dihasitongami, dohot dianguluat saliling-liling na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapi gema ede puji-pujian sian kur ina pada hari Kamis.
Maredehita, sian buku ede nomor 502, ayat sadaro di ayat 2. Hatan itu hata, nagabi epistel dihita di minggu jubilate di Tikion, imana tarsurat di pesalmen biddu 20 tolu, mamuka mai sian ayat sada, sa'ro di ayat onom, songna somal tajahama marsori-sorin di ayat onom anon rapita majahasa. Ede sian si Daud, Jahobado si parmahanau, dang tagamon hurangan au. Di pasabam do rohaku, ditugu doahu di dalan hati goran alani goarnai. Ainang pe merdalan au di rura linggomani hamatean, dang huhabiari parmaraan. Ay hodo madongani au, tukotmu doho batahim mangapuli au. Hodo manutup meja di joloku, maradopon akamusukku, dimiahi hodo uluku, suksukdo panginumaki rapita majaha. Tongot tahe dengan basa dot asiniroha, mangiuti utahu, saliling au mangulu, jaladum mula kau, masuk hakuma bagas ni Jahoba liling na ima sahakna martua do akan manangihon hatani debata nau peopsa jala na mangulahosa. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Maredehita sian buku ede nomor 180 ayat 1 2 dangna tarpaboa. Tarimang-rimangi ma aka paru lauta siganupari naso di halomon rohani dongata jolma tarlumubi donga rohani tuhata atong sian serep dot uduk ni roha beta marohi ta tuadopan ni debata lau manol solihud manopoti sudi dosata matangiang mahita di bagasan rohata ganub. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na suatu dosan. Sito panasa na adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohan nami na roai. Nang sian pakateyon nami nasoture, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natamasi tutudohon na uhum hami alani dosan nami i. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham di hami, ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di parbadia turohan nami be, asa tarbain hami manguloy ho, di bagasan atigoran dot habadiaon. Gabi saat hami tuhanguluan na sora suda, na pinarbaga-bagam dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taringot tuhasisani dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bahay tuhita hobar tuaka dosata, jala dang di baloso tuhita hobar tuaka haja hotota. Songon asini roha ni ama mida akanakna, asini roha ni Jahoba dia kana makabiari ibana.
Hasa ngapo madi debata na digijang. Amen. Udul mahamu. Tapuji Tuhata mariti bukwede nomor 257 ayat sada tabatolu jonok debatata. Hatani debata nasongo dala tungulu na ibaru dihita di Arianon imana tarsurat di Jakobus bidu 4 ayat 8 songonoma didok. Pajonok kamuma tu debata dungi pajonohon nama Tuhamu. Paiasma tangamuna hamu akapar dosa. Jala pabottorma rohamuna hamung akka namar dua roha. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhata debata. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amin. Marede hita sian bukede nomor 180 nomor 102 Jahobado haposaki.
Tahatidakon maha porseao tay, songonahin atidakon ni dongata sa porseao di portibion, rap maddo mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, namano palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernit, di panguman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana, di hau pinorsilang, jala tuat tu banuatoru dung ditanom, namula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria atopan ni alak Kristen akan na badia, dohot di asesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sogot daing ni alak naong mate, dohot di anguluan na sora sudah. Amin. Tabigima tabahan ni tikting dihita di mingguon. Tabigima marede kor narwastu.
KBG ma tikting di tonga-tonga ni huriatta di bagasan nasa minggon. Tikting parbogason, tikting paduahon. Hari Jumat tanggal 26 April 2024, maringanan di gereja GKP Padang Bulan, neng majalo pasu-pasu parbogason ma, Albert Posma Perlindungan Simanung Kalit SE, anak niamata Situahot ma Simanung Kalit SE MSI, tubuh ninata Katrin Boris Morakir, nama ringanan di Jalan Jamin Ginting, Gangganepo 20, anggota Jemaat GKP Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor opat. Dot Orwanna, Arta Uli Simamora AMD, Boru niamata Peltu Purnawirawan Situahengke Simamora, tubuh ninata Nurma Boru Situmorang, nama ringanan di Jalan Pintu Air Opat, Gang Kunci nomor 10 lalu, anggota Jemaat HKBP Simalingkar B Resort Kuala Bekala. Napa duahon, tikting parbogason, tiktik parjolo, dohot paduahon. Di hari Sabtu tanggal 27 April 2024, maringanan di HKBP Pangobuson, naing majalo pasu-pasu parbogason ma, In Paulus Bernardo Panjaitan, anak niamata Juanda Panjaitan SE, tubuh ni inatta Nasib Boru Manalu SPD, nama ringanan di Sosor Sihobuk, anggota Jemaat HKBP Pangobusan, Resort Pangobusan. Dohot Orwanna Elisia Janeta Sinaga, Boru niamata Simon P. Sinaga SH, tubuh niamata Efrita A. Boru Butar-Butar, SPD, nama ringanan di Jalan Sembada Sapusada Ujung, nomor 20 Sada Koserna, anggota Jemaat GKP Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor Sia. Ima katikting di tonga-tonga ni huriatta di bagasan na saminggon. Lau manomu-nomu hatari tuhatta marede mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramu hati-hati doho pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamu saluhutna.
Kurang semangat ate. Horas madihamu saluhutna. Ala odo pehami mangebati huriani debata marhite GKPI Pamen Padang Bulan iko perlu do kami patadaw diri nami ala di parmingguon na parjolo di minggu pagi bahasa Indonesia nunga macay adar situtudo kami pabuahon diri nami ya gor nami padita gorat siahaan dainang pangitubu borusi majuntak mardauk namorasede nomor 14 kami tinggal di Pajak Melati Seroja Opat nomor 22A Manggulan waing kami songong padita di HKBP Sibaruang Resort Mandeling Natal Distrik Sada Tabangsel Sumbar. Jadi opak mak ya nakonina tua-tuai dua ma bawa dua ma boru kami ma siap budan napar jolo ima ibotoku marhamulia manasida tumarga sirait jalanunga di basa-basa tuatama tolu dak danak bawa dinasida napaduahon abaku mangoli tuboru pasaribu habeahan jalanunga di basa-basa tuatama dua dak danak boru napatoluhon dangadong dope sirokap ni todina ima itoku ibotoku jalahami ma napau paton jala di bagasan uduk dohot serep ni roha dipilit Tuhan nido sada parsindo duk bolo diau inang padita nanaing rap kami mangalugahon pakobasion di HKBP ima nahualap jala ibana mangalapau marsialapak kami kanido tahe ima boru nirajai boru tambunan jadi kami anon bulan onom tanggal 8 tarpasu-pasu mak ido ubain haroro nami dia pala tikyon songonima partidana jepek tu hita salut nadamang dainang nani holongan itu ata Yesus Kristus tabi ma jala horas nami sian huri HKBP Sibaruang Resort Mandeling Natal tuhamu saluhutna para halado ni huria nami panita resort nang ruas ni HKBP ruas ni GKPI Pamen horas ma dihamu saluhutna nuaing tangiho kamu mahata ni debata barita nauli nasahat dihita di minggu jubilate ima minggu tanggal 21 April 2024 natar surat sian Evangelium Yohanes di biddu 10 mamuka di ayat 10 sada sahatu 10 walum Evangelium Yohanes biddu 10 mamuka di ayat 10 sada tolhas mai di ayat 10 walum ujahom ma dihamus saluhutna tapai utiut bima di bagasan rohat tasongonom ma di dokatana parmahan nading gando anggoau diseyahon parmahan nading ganido hosana humokop akabiru biruna alayang gonani upaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui dida pero babiat di tadi kodo biru-birui laho maporus gabe di soro babiati ma biru-birui jala di paserakom aisi pangan gaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui au do parmahan nadinggan hutada do akan nadiau jala di tada nasida do au songon amaina tumada au jala au tumada amain
Jalahu seahodo hosaku humokop biru-birui. Adong dope aka biru-biruku na asing. Na sosian baraon. Ikod dohot do akai togi honokku. Tangi honon na sida do suaraku. Dungi gabe sada punguan mai jala sada sadama parmahan. Alani oto hubayan di haulong ya mayau ala hulehon osakku asa jalo okui muse. Dang adong na mambuati sianau. Sian lomokku doi huleon. Namar huaso doau mangalehon. Namar huaso doau majalo muse. Ima patik na hujalo. Sian damang di sido yang gosahat ni terpukna. Kamu akadongan saha porsyaon di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Perlu do kita merefleksi ulang. Tikos do kita gabe jolma. Na ditopa di bata tumiru rupana tudos do pangalahona. Bahasa hudok rupani ala memang jod do hita dang taboto isi do hita ido makana dong do poda nina tua-tua nama totat da dirim isi do ho jala siat dia do ho jala nalaho tu dia ho jala songon dia do nanaing siula honommu molo di pasat debata sada turgos manang sada tanggung jawab manang sada ulaon di tonga-tonga ni parenguluammu sigano pare idu na ikon boto otta mangenang jala marhite-hite pangatusyot tataringot isi do hita tutudo hita bui mampain diri taon gabe sada singot-singot dinalau mangulahon aka ulaot ta ala marhite ulaot tai marhite tohonat tai marhite na pinasahat de batatu hita iman na gabe warning manang rambu-rambu di hita asa unang be taulahon akan nasonenggan di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta. Isarana au parede punguan ina Kamis ina Debora manang ina Ahape manangau punguan Korama. Ay ganup pari ganup minggu doau mangguruhot ede puji-pujian. Alai anggosada ede nawedehon dakku hanggoluhon. Dakku ulahoni holan pamanganido namangedehon alai pangalaho dang diulahon. Iro ubayan di bagasa turpukon dipaingot dohita marhite Tuhan Yesus Kristus taringot tu parmahan ra'a roe imasada ulahon nama celiling mulut tapayutiut bibelta masih habil mana parjolo gabe si parmahan si Mose atau Musa dungi Raja David dot aka parmahan borua nadong tarsurat di bibelta alai marite hite harus asitong na tugas sahalak parmahan na dipabotohot tu hita damang dainang na parjolo sahali obartu na upayutihu terjemahan diktionari Old Testament di dokdo tugas gembala yaitu merawat memelihara. Seorang gembala sifatnya itu berpetualangan. Dia tidak hanya berada di satu tempat, dia harus tahu kemana tempat selanjutnya yang harus kubawa, kubimbing, kuarahkan gembalaku ini untuk mendapatkan makanan yang terbaik,
air yang cukup, dan jauh dari rintangan. Ikonom gogo do parmahani sian biru-birui, dang boi gumogo biru-birui sian parmahan. Jala sahala parman, iko bui do nasida gabi visioner. Bui mamereng do pak jolo, manaili do pak pudi. Ido mola tapayut-iut di piga-piga pada Narobi. Ikon bertanggung jawab do sahalak parmahanon, dia kana pinarmahanai. Molo mago parmahanai, ikon marutang hosado nasida. Ido ubahin di bagasan turpukon, dipaingot do tuhita muse, ay ikot debatado na paingot to kita. Jala ikon mula do hita tuhatana. Jala didok dison mamuhai turpuk jamitaon, ima hatani tuhata Yesus Kristus di ayat sadai nama dok. Na tutusi tuturo na hudok ko tuhamo, manang ise na sobongot siap pitu, laho tubara ni biru-biru, na macakit siya dala na asing, laho bongot panakko doi jala pamangos. Wilala akan na puna sa bagas, sudah hita, dakya na sida molo masuk tu bagas na. Marhite siyan dalan na asing. Pasti do na sida siya pitu. Ay molo na sida na so siya pitu berarti dang na puna sa bagas. Jala molo tapayuti turpukon asa mga tusi hita diet sa pulsada dohot sa hatu sa pulwalu sa hatu panipuli ni bitu sa puluon. Ikon parjolo mahita mga tusi, asa gabi parmahan na dinggan, ikon parjolo hita masuk tu pitu nai. Ima debatado pitui. Jadi hidok-hudok kamanginang, molo neng gabi kepala direksi na dinggan, dohot Kapolres, manang dosen, pengajar, padita, situa, guru huria, Bible Pro, diakonos, manang AHP, manang partak ina Kamis, manang partak ina Deborah, manang partak ina Naomi, manang partak Korama, iko parjolo do bongot siap pitu ni debata. Puasa. Iko parjolo na sila menginternalisasi firman Tuhan, menghidupi firman Tuhan, asabui na sila gabi tipologi, gabi tiruan. Ay suku-suku ditada padita oddo sude akabiru-biruna, jalahamu manada padita muna do situa muna. Out unang dang tatat da situa tak. Ay gubereng di son adong 3 sektor tae. Sia sektor ade. Sia dong 10 tolu. Ia situa sektor sada 3 masitua na ruas amang inang 3 do situa di sektor sada. Omma bingung kan dang diboto. Borak do situtu songone. Persoalan na ditikin yang manguli nasida di boto nasida jala ditada nasida dopat di tanah. Ala menghido surat parhuriaon. Ay molobui sudira along di lingkungan ni gereja di boto do jala ditada. Jala sebaliknya padita ikomanat darbuasna. Kan itu misalnya sektor sada 3 do. Kakak disi, molo ina Naomi, torop na 3 do. Iko di boto doi. Ido sahalak parmahan,
Ido nanaing dipaingot tu hita manginang asa ti konstitutudo hita unang gabi parmahan na sodenggan iman atar surat sian panurirang Zakaria bitu 10 sada ayat 41 10 tabuka maju manginang panurirang Zakaria bitu 10 sada ayat 16 1 10 panurirang Zakaria bitu 10 sada ayat 16 1 10 Zakaria bidu 10 sada ayat 16 1 10 molo nunga dapot rak majaha mahita salutna sada 22 toluya ai idama au mapatidang sogot sada parmahan di tanoon dang tikiron na akan amago jaladang luluan na nalilu jaladang daon na naginagosa-gosa jaladang parmudon na nahot jongjong alay ang gosibuk ni namokmok suda panganon na jalas kison na iya sisilon na sida marjaya maparmahan na sumarguna na olo manadikon biru-birui mangino na mapodang tubo tohon na dohot tumatana siyamuni malo si tutuma botohon na jalalotop matana siyamuni omma anggo di hami huria parmahani padita do alai alani di pasatuan Yesus do tu sisiana ima Simon Petrus jadi biru-biruna dongan situa dongan ni padita do situa dang alo dungi aka ketua perempuan ama naposo bulung remaja dungi aka seksi jadi molo nunga dipabakit ibana gabe sada padita ikut parmahanan na do sudi aka biru-biruna jala unang ditinggal hon aka biru-biru nai alana itu tugas yang diberikan Tuhan kepada kami aka padita sehingga tidak boleh tidak kita lakukan itu. Itu makanya dakolan hamuna di pasahat. Di pasahat musuh itu kami tohonan nami tudongan situa, tu guru huria, doa kalana asing. Dungi disagi musuh itu punguan seksi. Ido sobaku nakin lasiar rohaku daba mabege payutiut akapunguan ni dungi hubain mabenang merahnya. Kor ina Kamis ima taringot tu denggan panungguan ni debata sudi ala ni denggan ni basa alai jojot do suhar pambayanan ni debata dia kana sotu manda debata dungi adong mamake gogona alai talu doi ala ni na dipake gogona alai ko dipake magugu ni debata dungi dia lusi ina Naomi ma satabi dihamu aka datua-tua nami kalau ada beban tersenyumlah jadi kalau manusia membuat engkau kecewa tersenyumlah memang enak kali jadi ina Naomi kalau ada pun bebannya dia tetap tersenyum amin maaf ade alana dang boy amin ade satabi belum aso malaku doi madok amin alana molonunga amin di ulahon dungi ditutup mapunguan kornar wastu ibana do napuna hami sude dangi se di surgo se songo di surgo ba habong songonom iyo alani kormunai alai dang unang mangapian hamu punguan ina Kamis dohot ina Naomi molutung pesiat hata marpangiduan ele name punguan kornar wasu Roma tu AKBP si baruang mandeling Natal hutamue masalak anon salak pondo doho mar ahita mardalani di ima ay si jorni mulu ulu hamu edo upai mate dungi ditutup mamuse ata korinakin say bahin Jesus idongan mu toktong saliling mangulu di
portibiom. Kan mantap do sikop do. On tugas ni isi do, pau bukko sudah akakor, padita situa. Jadi dang buion akakoron, melenceng sian turpuk. Ikut dibuat don, dungi sahak ma tuhata ni debata. Ima na didok di bagasan ayat 10 sadai. Ima parmahan nadinggan doau. Dungi dakkolan hata do na didokon di mana? Au padita na burju doau. Alay dang adong pambahenan. Marhuai. Unang gumodang hata alay pambahenan dang adong nato. No action alay gudang makatay kanido. Alay unak songoni hita. Molo barani tadok dirita parmahan nadinggan, na tua-tua nadinggan, si matua nadinggan, kapolres nadinggan, kapolsek nadinggan, dosen nadinggan, guru nadinggan, direksi nadinggan, manajer nadinggan. Ikut tarida doi sian pambahenata. Alanya nunga di ulahon Tuhan Yesus. Di seaon parmahan nadinggan nido hosana humokko pita akka biru-biruna. Adong dope songoni, wilala dang adong dope nabarani, mati untuk orang lain. Olo dohamu inang mati tua mata. Bah, unang bolang-bolang si malolong ni inang tuao, mekilati. Urasa marpikir do 100 hali hake. Dang ulolo may mana songoni kan itu. Ima. Alanya to ulu mamereng amat tadi jabong. Tabodo hate olan namangan modom maranganangan kan itu. Kan adong do edde songoni itu. Dungilaw mo setu lapo manang kodi kan itu. Ima jo taringot tu si. Tetapi Tuhan kita Yesus Kristus mau memberikan hidupnya. Hosana kehidupan joe dang bios be anggo bios ini hatagorikna itu untuk kehidupan yang bersifat jasmani, tidak menuju kepada kekekalan joe. Tetapi Tuhan kita Yesus Kristus sudah memberikan itu kepada kita. Ido ubain didok nasida mamuse unang mahita songon parmahan na niupaan. Naso parmahan situtu, naso napuna biru-birui, di dape roba biat, di tadiko do birui, laho mapurus, gabe di soro babiat ima biru-birui, jala di paserakot 10 tolu, ay si pangan gaji do ibana, naso sumarion akka biru-birui. Adong do songoni iya karejo ibana ala ni gaji do. Alay tanggung jawab dang adong. Jadi adong matorsa-torsa marapo ma bagian ni ulok. Ima ulu butuha doho ihur. Jadi cemburu ma ihurhon. Ala ihurhon neng ibana do manguluhon pardalanan ni uloon. Ay di boto hamudo molo ulo. Dagbo ibana mardalan tupudi. Pitorona rere do butuhan na. Kan idong acitan. Dungi marapo ma. Taki joba. Siubeon. Do hamu huli ulu ina. Baharoha ina. Marapo majohita bah ina. Marapo ma ulo. Ima ulu butuha doho ihur. Tak setuju aku. Ikonau do mangulu kamu ima didoki huri. Atong didok butuhangom daripada marbadai alakon ay buama roha butuate. Na penting kenyang butong dapotan hepeng persoalan acik na manak songodia urusan na perpudi may. Toy ma dungi didok ulo ma boy ma. Ulu homma ihur ina ulu ma. Dungi ujung na mardala masya putih buama molo ulo molo mardala siya puriate.
songon-songon kan, pasti do hona rek do si ubeom. Jika cerita selesai mak, pai majo ina ihuron, daktik kosubere kamu na dua. Ai molo manguluhon ikon ulu do na dijolo. Dan gabi ihur na tujolo, alana ihur dipudi do. Ujungna mengaku salah ma ihuron. Ido makana dihita manginang unang segabe ulu-uluan ay moloin nasida nunga ditetaputuan gabe uluan lo mana sida gabe uluan. Ido makana sada parmahan ima sada biru-biru kan ido dang boy dua parmahan sada akka biru-biruna ido satu kepala dakkea dua kepala ado diberi kamu molo dua ulu kucongonom roado kan ido hamu pe molo dua ulu muna inang roado huwereng gawe ulu-uluon kan ido ima jo taringo tuturbuk taon jala dipaingot do di akka parmahan upaan dan adong tanggung jawab di nasida. Dia tidak merasa bahwa gembalanya itu biru-birunya itu bahwa itu adalah tugas dia yang harus dirawat, dipelihara, yang harus dijaga, yang harus diperhatikan. Dan adong pikiran satu sih, angko au ikon mangula doa usawan parman alai otak niima. Dia tidak merasa memiliki dalam pekerjaannya. Ido makana hubayan do di gurit-gurit tokom songon refleksi maun. Apakah saya layak disebut sebagai pendeta sintua yang baik? Sebaliknya, apakah saya benar-benar dikategorikan sebagai jemaat yang baik? Sehingga huria alaniaha adong blok-blok. Adong blok padita, horong situa, horong ruas na mamura, dang boya manginang. Sada dohita. Ido, sada dohita. Marjea doaka na mabansong. Ido makana, di Leon Apostol Paulus do surat tu, hurian adong di Koristus, alanunga terjadi perpecahan. Adong golongan Apolos, adong golongan ni Petrus, Kepas, ale adong ahadidok di Apostol Paulus. Kalaupun ada yang menanam, menyiram, tetapi debatado na patubuhon sa luhut nai. Maragam-ragam do akka pengetahuan, akka parbinotoan ni ruas ng situa, alay nang manian hitasada di GKPI pamenon. Ito. Asa ding gamma, saud. Na mangihut na, apakah kita layak disebut sebagai orang tua yang baik bagi anak-anak? Bagi parumain? Tuhela? Tupahopu? Sebaliknya kita sebagai anak, apakah kita sudah menjalankan peran kita sebagai anak? Sebagai hela? Sebagai parumain? Apakah kita sudah layak? Jangan kita mengatakan diri kita layak, tapi tidak ada kita lakukan apapun di perjalanan hidup kita. Kemudian, apakah kita layak disebut sebagai dosen dengan predikat tenaga kita terus diakreditasi sebagai dosen yang hebat, melakukan tulisan-tulisan, artikel jurnal, tapi adakah kita menjadi dosen yang baik bagi mahasiswa-mahasiswi kita? Kita tekan dia, kita tindas dia, kita melakukan hal yang tidak baik kepada mahasiswa-mahasiswi kita. Bertobat mahamu akka dosen, molo adong nama dijupangi mahasiswa hamu, pitor sobong rohamuna. Bertobat mah, unang behita songoni, ilo. Ay hita pes na jolo mahasiswa do, ilo. Kita bimbing dia, kita arahkan dia. Sehingga dia menjadi mahasiswa yang mampu, ability, melihat tantangan zaman.
Kemudian apakah kita juga sebagai mahasiswa yang baik, kita menjalankan tugas yang diberikan oleh dosen dan lain sebagainya. Kemudian apakah kita layak disebut sebagai direksi, direktur, manajer, kepala di perusahaan yang baik? Ketika kita datang, kita buka mobil kita, satpam harus seperti ini kepada kita. Ketika ada cleaning service yang tidak bersih, membersihkan ruangan kita, langsung kita marah dia, kita panggil. Jadi saya cerita sedikit yang menginangnya agak gajang alana nakin au di minggu pagi seradang pelong au marjamita alana dong do batasan. Jadi au selalu di tempat di huta-huta HKBP Kuta Tengah. Bukas mau siani tu HKBP Cikampak. Dungi pindah mau musia tu HKBP Sibaruang. Jadi di huta-huta neng masuk tu setengah kota di papida hotuhani museau marhite kantor pusat tu HKBP Sibaruang. Jadi maka tatai mau doho ruas sudisan alana mengguris do nasida, mengguris ima karet gotani karet. Jadi bauian gotani kareton, do menggurisau. Hot dope bauap ni ahon gotani kareton, HP ngasuda. Ngiri nai puang inarohama. Alai sejujut do dinggan pambayanan ni debatatu hau. Dake hau rangat. Songon epistel ditogu-togu do hau. Jahoba do parmanau dak kekurangan au manang aha. Ditogio tu hau tu japala na lomak. Itu. Sehingga ketika kita sudah beres dalam masalah spiritual, maka masalah yang lain pun kita pasti tuntas. Itu. Kuncinya kedekatan kita kepada Tuhan. Jadi ini hudok do tunanaeng gabi parsi doduk boluku unang kosongonan Itu. Jadilah menjadi dirimu sendiri. Itu. Ikut cerep do unang mahutihut inatani halak. Alana gaur do padita pikiranna alani inang padita. Dung sidung konpen saya di bereng-bereng ibana matong dongan nasa kalas. Ay kan sa kalasmu alay inang inatana buy do marjam cantik dohot asli. Ujung nasusa mapikiran paditaon. Songod dia madalak kuhubay nate. Asa paronepeng ujung na diulaw maakana sotikos. Edo. Siap doho basiap beta talugahon ma sulutai. Edo makana olo au do di ibana pe olo dohot au kanidong ima jo taringotus. Alani di hita damang na inang nanulungan ni Tuhan Yesus Kristus turpukon paingot to tuhita namatok. Marilah kita bekerja dengan hati, marilah kita melaksanakan tugas dan tanggung jawab kita. Kita sudah mengetahui bahwa Tuhan adalah gembala yang baik. Oleh karena itu jadilah kita menjadi domba yang baik. Karena gembala dan domba itu sangat dekat hubungannya. Kita adalah domba, lemah kita. Dangadok siak kita na gogo, dangadok halak na dangol kita, halak na galido kita. Sehingga kita butuh untuk dibimbing. Kita butuh untuk diarahkan. Kita butuh untuk dilindungi. Siapa itu pelindung kita yang sejati? Yaitu Tuhan kita Yesus Kristus. Jadilah jemaat yang baik. Jadilah pemimpin yang baik. Supaya apa? Supaya Tuhan memberikan kekuatan kepada kita. Dungi namangihut na di ayat 10:4 1:10 ay au do parmana denggan hutada do akan nadiau jala ditanda nasida do au. Jadi heado adong sada ilustrasi 10 akaina dungi ditutup mas 10 akak danak ditutup mata naon dak nanakon dungi
disuruh mengalului ibu nak manang omakna. Diboto anak naodo isi do omakna. Nah tapi ditutup. Si malolong na diago do. Dirasahon. Disentuh. Ini mamaku. Ini yang membesarkanku. Ini yang memberikan aku makan. Songoni manang biru-biruon. Diboto do tu dia laho. Aisi panganan ni partodio dohina naro tuson. Sehingga kita tahu kemana kita harus pergi. Jadi mulu adong do hita halak Kristen naso binoto do pe tu dia ibana laho. Taku boto be dang Kristen be. Dia tahu sehingga ketika dibuka mata si malolong ni dak danakon diboto ibana do ditada ibana do omakna. Ekan odo si pata aka ama. Kan itu. Mulu bagak sudi aka inaun sarupa do sudeon. Dungi sarupa sanggulna. Sepudi boy do salah maniup anon. Kan itu. Heado masau di Cikampak songoni. Ala amat tahun. Dang nasa olo mangguru. Di perguruan di Padidion. Kan itu. Seholan ina do nama dohoti perguruan. Toy mak inaroha mak daripada inaroha. Dungi saha mak tu hari Minggu. Mungkin alani lau ibana tu kamar mandi, HP nga masuk ibana tu son lau tu son ibana. Iripu ibana ina tanah. Iru. HP amat tanah aslion. Daku boto tu dia lau. Merlujung ibana. Dibereng mak. Bah, dang ina takku HP ina. Mula mak mekel maut agu omma. Mulai sadari dakeabe adong dang ro aka perguruan. Jadi mulu perguruan nanang tardidi amang inang ikut dohot dua cido amat tadohot inata. Karena itu adalah tanggung jawab kita. Naksongoni pe di bagasan terpuk tahun. Jadi mulu nunga ditadda debata hita pe ikut manada ibana. Ade amang inang. Ikut takas dos ditutu tatadda ibana. Ima didok nasida taringo tutur pukon songon amaina tumada au tumada amai jala huseau do hosaku humoko biru-birui adong do pe aka biru-biruku na asing na sosian baraon ikut dohot do aka itu gihonokku tangi hono nasida do suaraku dungi gabe sada punguan mai jala sada ma parmahan omma. Artinya Tuhan tidak tertutup kepada yang lain. Dia selalu membawa yang lain. Naso sapunguape rodo nasida lau menghebati. Jangan kita anti eksklusif, tapi kita inklusif, membuka diri kepada yang lain. Yang bukan keluarga kita juga, mari kita permahani. Sehingga semua menjadi satu kawanan di dalam kehidupan kita. Kemudian yang terakhir yang mau disampaikan firman Tuhan di ayat 18, dang adong na membuat sianau sian lomok kudui huleon namar huaso doau mangaleon namar huaso doau majalo mese ima patik na hujalo sian damang anggo sudina adong dihita debatado na punasai dang adong be nabui manudasi sai artata punani ibana dui Hosatta punan ibana terserah ibana do mangaleon tu hita membuat muse sian hita ala ibana do na punasa atong molonunga taboto songoni tu dia mahita mangalulalum ima tu di bata na punasa nguluta dungina parpudi ma tabuka majo manginang asa sadar hita di sada Petrus bidu 5 ayat 2 sahatu ayat 3 na parpudi maum sada Petrus bidu 5 ayat 2 sahatu ayat 3 molonunga dapot rak majaha mahita sada Petrus bidu 5 ayat 2 sahatu ayat 3 molonunga dapot rak majaha mahita saluhutna dua-dua toluya parmahanima
yamu unang songo na pinaksa sialas ni roha mamang ihuton debata unang alani pangumuan haylaon sian rikot ni roha ma unang masongon akan na mamaksa na torop alay gabi tiruan mahamu diaka na pinarmahan. Sehingga saya boleh katakan yang terakhir, jangan jadikan pekerjaan kita sebagai prioritas, tetapi jadikan itu sebagai pelayanan kepada Tuhan. Bekerja adalah avoda, ibadah. Bekerja adalah tanggung jawab kita kepada Tuhan. Tulus mengabdi kita kepada Tuhan. Seorang pemimpin gembala harus melihat yang baik jauh ke depan, penuh dengan totalitas. Karena Tuhan kita adalah yang bersama dengan kita omnipresent dan omniscient. Dan Jehovah Jireh omnipresent, dia ada di segala tempat bersama dengan kita. Immanuel. Kemudian omniscient, dia maha tahu. Dia jauh lebih tahu apa yang kita butuhkan dari apa yang kita pikirkan. Itu sebabnya manginang molo adong siya kita na naing mangudang au pasti kiau di Sibaruang boy do. Ate boy, ale unang pikiri hamu ongkos dapola beau maramplob. Alai pangidoaku molo humasu sa au utelepo kamu tinggil do handphone muna laho mangurupiaw. Kanino? Amen. Ito. Wala nipe. Manang di anak kuan non, anak ni Padita Gorat si Hadoi. Wala nipe. Ala na mabiraw, so tungala ni aplo pa ro tu ulaw ni. Iro. Mabiraw, gabi parmahan na ni upaw Padita amplop. Si tua aplop sa tayo mga de. Iro. Imanjo taring utusi. Tetapi marilah kita melakukan pelayanan yang optimal. Sehingga ketika kita sentuh hati jemaat, lebih dari itu nanti pasti jemaat itu kasih. Iya. Jangan dulu kita money oriented, tetapi tujuan pelayanan. Itu yang harus kita lakukan. Selamat menjadi pemimpin gembala yang baik, orang tua yang baik, pimpinan direksi yang baik, dosen yang baik, orang tua yang baik, dokter yang baik, terlebih kita sebagai jemaat yang baik. Saya mengundang jemaat untuk membuat tangannya sebelah seperti saya. Dan semua berkata, saya mau jadi jemaat yang baik. 2, 2, 3 ya. Saya mau menjadi jemaat yang baik. Untuk orang tua, molon dia karena orang tua dope, tolong buat seperti ini. Saya mau menjadi orang tua yang baik untuk anak-anakku, helaku, paromaiku, dohop pahopuku. 1, 2, 2, 3 ya. Saya mau menjadi orang tua yang baik untuk helaku, untuk paromaiku, untuk boruku, untuk anakku, dan untuk pahopuku. Kita parhalado sintua hola umma. Kita sama-sama. Saya mau menjadi pelayan Tuhan yang baik. 1, 2, 2, 3 ya. Saya mau menjadi pelayan Tuhan yang baik. Kemudian yang dosen, kalau ada ya, ada sini dosen, bamekel ate. Unang ditekan ate. Anon nau mahasiswa muna, dong tekan awate, sobaku. Wah itu, guru bolon. Itu. Semua yang bekerja sebagai dosen dan guru, 1, 2, 3 ya. Saya mau menjadi dosen atau guru yang baik, yang memberikan yang terbaik untuk mahasiswa, mahasiswiku dan siswa-siswiku. Sebelum kita tutup, saya tadi senang dengan lagu buku ende kita tadi, Jehovah do haposaki. Ale hurang tempo nanakin. Ikon alana hubereng tempo naon, ikon hatop do. Jehovah do haposaki. Itu tempo na. Au memang molo di Sibaruang partak dua korama. Ido, makan huboto. Ido. Tedeo majo. Alana opat paropat sada moldori.
tang yang mahita. Mauliate madiho alede bata Jehovah. Hodo parmahan nadinggan hami biru-biru ikon nadinggan do. Ikon hutada hami doho jala ikon hutangnya kami do suaram. Ikon tiboto hami doho Tuhan. Aha nabui siulan nami asa jonok kami doho. Nagali do hami Tuhan songon biru-biru. Narikot do di hami di huwali Tuhan. Dang buhi hami mardalan salak kamolo dang hu. Nagabi parmahan di hami. Asi maroham di hami Tuhan. Sejojo do hami. Suhar pabainan nami. Ala naso tadaho takas situtu di ngulu nami. Ido ubahan moloro akaparukilon. Pitor marnip pangami Tuhan, madate hame di pardalan dan ingulu nami. Gabi law hame dang tuho, tu dalan na asing. Gabi dao hame Tuhan, siako atik tung hame songon biru-birum na juguli juking jorbut. Alay pos rohan hame marhite turpukom. Molonunga nadinggan ni baiko iko nadinggan mamusay bainon nami tuho. Moliate madiho alede bata Jehovah. Pasu-pasuom memahami. Molotong pe di lehon ho tuhami sada turgos. Sada tohonan marhite padida situa guru jemaat manang ketua ni akapunguan. Dosen, guru, direksi, manajer, kepala kepolisian, to akala nasingi, dokter, asimaroham, iko boy dohami gabi parmahan adinggan, iko bertanggung jawab dohami, melayani bukan melihat nominal jumlah, tetapi pengabdian diri. Nami rohanami, pikiran nami, pangalahon nami, dot sudi. Karena bekerja adalah ibadah. Atong alede bata Jehovah, pasu-pasu memahami. Nang songoni hami, songon na tua-tua na tauras. Sejujut dosala, pakatan nami, tu hela nami, tu paromen nami, tu yanakon nami, tu pahopun nami. Sehera hami dang bui gabe sitiruan di nasida. Atong Tuhan ajari mahami asatung bui sikop saluhut na parnguluan nami. Ala hodo na pasikop pon saluhut na. Mauliate madiho alede bata Jehovah di bagasan uduk dohot serep ni rohahu tangyako kami masaluhut majelis dohot pandita na mangguluhon ni huriahon. Ay huria ni hodoi nanileo ko tuhami asa di parmahan hami. Dangadong ruas nami. Ay hodo na pasahaton ruas mitu hami. Mauliate madiho Tuhan. Asa bertanggung jawab hami. Unang marnida rupa. Unang marnida bui. Unang marnida pangkat status hamoraon. Alay ko dosdo. Bayanon nami sa luhut na ruas ni huriami. Mauliate madiho Tuhan. Asi maroham di hami, tatap mahami, upasahat hami mangulu nami, diri nami, lakkan nami, nang pikiran nami, tu bagasan tanganmu, di bagasan Kristus Yesus Tuhan, hatamma nasaut di ngulu nami. Amin. Marede mahita siam buku ede 210 sada ayat sada dohot ayat tulu. Tuhan Yesus
panmaan biru nado Yesus go dihorapku sayo tonoko sayo tonoko sayo tonoko Hatani di bata tuhita salutna dinalau pasahaton peliata tu di bata tersurat sian pasalmen bidu 26 ayat 12 sonom madilo katana asahu puji ho ale Tuhan di bataku sian nasa rohaku jalahu pasangap gowarmu saliling lelengna amin. Mbak Hita Jong-Jong.
Tatangi ako mapiliata tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata ama nami na di Banua Gicang di parhato pot rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodomual ni nasa uli basa na maulitus. Di son hupasat hami do pilihan hamuliatyo nami tuo. Siya jalo jala pasu-pasu mapilihan nami on. Asa gabi dalan panindangion. Parsaoran. Dohot ulaon asini rohani huriamon. Bahen mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parrohon harajammo. Holong hasitongan dohot hadameonmu disadok partiwion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asa say toktong madok maulyate tuho. Di bagasan gowar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di Banua Gicang say pinarbadia magawarmu. Say ro maharajaon mo. Say saot malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Gicang. Lehon madi hami sadarion hangoluan siya pari. Si samadosa nami. Songon panesa nami didusa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami togiho tu pangunjunan. Palua mahami siyan pangagong. Mulak mahamu di bagasan dame. Jala jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di batata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Say di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tuton di munabe. Amen. Oras semua dihamu seluhuna.